Bonsoir le petit monde. Alors écoutez, je vais vous raconter une petite histoire. C'est l'histoire d'un vieux banc. Alors ce matin, le vent porte les feuilles et il les projette contre mon vieux banc qui attend d'être transporté à la décharge. Les feuilles jaunies et craquantes s'accrochent à ses pieds avec désespérance. C'est affreux cette petite mort de l'été qui arrive mutine pour laisser place aux sublimes couleurs de l'automne. Ainsi vont les saisons, me direz-vous, les unes après les autres, à grands ou petits pas, toujours égales à elles-mêmes. Elles débarquent dans nos vies et ne nous laissent pas le choix. Alors il faut s'y adapter, quitte à en mourir pour de vrai, et cette fois sans revenir l'année d'après. Bon, je m'en fiche, je suis presque prête à partir avec les feuilles. Enfin, je dis presque, car la vie est toujours là, malgré les rides et les blancs de mes cheveux qui s'accrochent à ma carcasse comme le vermoulu sur le vieux banc. Alors je ne sais pas si j'ai de suite envie d'aller aux ordures, comme mon ami de bois blanc. Pour le moment, j'attends le marin. Non, pas un amoureux transi qui viendrait du large pour faire pleurer Pollux et faire laver son linge sale. Non, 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 non. Le vent de la mer qui rouille mes articulations et grignote un peu de mon autonomie. Ah, pour sûr, il est au rendez-vous, hein, pour quelques jours, il paraît. Ce sont les vieux du village qui me le disent. Eh oui, ils savent tout, les vieux du village. Même d'ailleurs ce qu'il ne faut pas savoir. Bon, ils inventent parfois pour oublier le pathos de leur existence. C'est vrai, c'est tellement rassurant le malheur des autres. Mon ami le marin n'arrive jamais par surprise, hein. Il me prévient la veille. Il se glisse entre mes vertèbres et tape sur mes tendons pour me prévenir de sa venue. Sa musique est parfois bruyante, vertigineuse, douloureuse aussi, comme tous les violoncelles du monde d'ailleurs. L'articulation grince et sa note est ankylosante. Mon vieux banc, lui aussi, souffre en silence. Son bois se fendit, sa peinture s'écaille et ses clous se rouillent. Il gémit lorsque je m'y assieds. Sent-il venir le marin dans sa sève absente? Bon, il ne me le dira pas, hein. Il est de confidence et de secret gardé. Mon vieux banc est un amoureux des postérieurs. Alors, pas toujours des beaux, hein, je vous l'assure. Des tendres et des musclés. Il accueille simplement ceux qui ont besoin de se poser, de se détendre, de se confier, de rire et de pleurer parfois. Il exulte les amoureux transis, ceux que la passion emporte l'espace d'une saison et que le coup de foudre déchire. Il les entend se raconter, oui, se raconter des salades amoureuses et s'assaisonner de gestes tendres et torrides. L'écho de leurs gémissements vient parfois réveiller ses souvenirs d'écorce fraîche, le temps où la terre était encore nourricière et que la sève suivait son cycle de vie. C'est vrai qu'il pleure parfois des gouttes de sève séchées au soleil. Lorsqu'elles lorsqu'elles étaient jeunes et sentaient encore l'eucalyptus et le pin des Vosges, les perles de quintessence s'accrochaient aux étoffes des amants endiablés. Il se souvient encore de Jérémiade et de Balterne. Ouais. Ce couple d'amoureux illégitimes, passionnés de Rose des Sables,
qui voulait partir en voyage découvrir le gypse de Tunisie ou la barite germanique. Alors il a parcouru les moindres détails de leur itinéraire imaginaire, leurs désaccords enfantins, l'attraction des pôles qui s'attirent et s'éloignent, toujours sublimés de baisers coquins et de rideaux d'arlequins prêts à s'ouvrir sur la comédie. Un jour, le marin du grand large était plus pénétrant et plus humide qu'à l'habitude. Mon ami le vieux banc a essuyé des larmes, oui, celles de Jérémiade. L'amant balterne venait, comme tous les jeudis, après son loto, encanaillé dans son slip kangourou couleur outre-mer, lui annoncer qu'il retournerait vivre définitivement avec sa femme et Humus son labrador. L'épopée fantastique ne le rassurait plus. L'ombre des demain d'automne remplissait sa cargaison d'incertitudes. L'histoire était terminée. Mon ami de bois blanc revoit encore le billet d'avion déchiré que le vent avait tournicoté, mais tournicoté, telle une magnifique rose des sables d'ambre beige. Celle-ci s'était cristallisée et était restée accrochée durant 2 saisons, je crois, entre les lattes fissurées du vieux banc. Le marin avait eu raison du minéral soluble. Il s'était décomposé, comme se décomposent tous les éléments vivants. Alors, Jérémiade était revenue quelques années plus tard. Elle était folle amoureuse d'un vieux loup de mer qui racontait des balivernes sur les sirènes scandinaves. Ça, c'est mon chien qui se secoue. Hein. Viens là, viens le chien. Viens faire un bisou. Alors, il disait qu'il avait rencontré et fait l'amour avec la sirène des dames et qu'il, écoute bien, et qu'il recherchait toujours son Ondine, assise pour l'éternité sur son rocher, regardant le large, espérant l'amour. La candide Jérémiade avait gravé une petite sirène sur le côté gauche de mon ami le vieux banc. Le marin avait effacé des contours, mais la mémoire de l'amour avait gardé toute sa fraîcheur. À présent, mon ami le vieux banc avait les bras brisés et le cœur sillonné d'un vertébré miteux, d'avoir sans doute trop porté le chagrin des humains et combattu avec force les rouages du marin. Il était épuisé. Résigné et serein, comme le sont les sages avant le grand voyage, il était prêt à rejoindre un tas de fagots et les cendres d'un foyer salvateur. Les fumées de la mort sont parfois douces au firmament. Elles embaument le ciel d'un renouveau. Alors j'écris cette petite histoire assise à ses côtés en attendant que la vilaine camionnette qui le conduira à la décharge me l'enlève à jamais. Je caresse alors ses blessures et j'entrevois une perle qui brille dans le soleil. Elle coule le long de son pied déjà si vieux, si épuisé. Alors, d'un geste tendre, mon doigt vient caresser ce joyau et je ressens soudain tout au fond de mon cœur son dernier souffle de vie se coller à ma peau. Mon ami le vieux banc venait de me donner sa dernière larme d'amour et d'amitié.
Sans plus attendre, je décommandai le rendez-vous avec la vilaine camionnette. Je descendis à la cave chercher une scie, des couteaux à bois, un maillet et une ou deux feuilles de papier de verre. Les premières entailles furent terribles. Mon cœur battait la chamade, mais la beauté intérieure de mon vieux banc était un véritable enchantement. Le brin doré de son veinage me donnait du courage et de l'enthousiasme. Après plusieurs heures de travail acharné, de doute, de culpabilité, d'apaisement et finalement de joie, je venais de donner naissance à une petite sirène en bois de chêne que je prénommai sans attendre Jérémiade. Dès lors, celle-ci papillonne sur mon enfilade entre les roses des sables d'ombre beige, au rythme des saisons à l'abri du marin. Il est à croire, sans équivoque, que mon corps vieillit et prend tous les jours des allures de vieux banc. Le gris-perle de mes cheveux accompagne avec quiétude le marin mouillé, et chacune des feuilles d'automne qui tombent me ramène au cycle des saisons. Ce manteau de rides façonné depuis de longues années n'est autre qu'une jolie parure de sagesse, d'enivrement et de caresse, qu'il me faut chaque jour embaumer de perles d'amour. À l'ombre du soir venu, emmitouflée dans les escargots de laine de mon vieux châle, assise auprès de l'âtre, je regarde les flammes danser avec les roses des sables. Lorsque mes yeux mi-clos s'apaisent, j'entends parfois, dans le remous du marin, le chant lointain de Jérémiade, la petite sirène, me souffler délicieusement à l'oreille. Danse, bel enfant, la lumière est éternelle. Elle est en toi et ne te quittera jamais. Garde-la précieusement dans l'antre de ton amour.